Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan huria ni Tuhan. Ya, tarlobih hubani nasiam na on ope parlobei sahali maribadah riap pakon hanami i GKPS Cililitan on, selamat datang, selamat manjalo berkat na humbani Tuhan ma hita haganupan. Piga-piga tugah-tugah hubanta sebelum ibadah. Na parlobei, ase pada saat ibadah, haganupan alat komunikasinta ase inonaktifkon atap i-silent tene. Na paduahon, iharapkon hubanta ase anggo boi mangisi tempat duduk na i lobei ma lobei, janah anggo boi isi ma lobei arah hu tongah, janah parpinggir boi kosongkon ase atap adong pe hasomanta na tarlambat, lang pala targanggu hita saat ibadah. Na patoluhon, model liturgita bani minggu sadari on, ai ma mamake tata ibadah Minggu Kemitraan. Piga-piga adong responsoria holi, halani ai pardiatei hita janah ituntun do holi hita marhitei mar-slide tene. Janah galangan na paopathon holi untuk pelayanan Agustus. Ai ma tarpuji ma Tuhan Naibatanta bani ganup idop ni uhurni ampa dear ni layakni na totap marmudu-mudu, janah mambere sagala na porlu bani pargoluhanta. Bani sadari on imasuki hita ma Minggu Rogate, na artini martonggo. Pakon topik mingguan, ganup na mangindo sai na manjalo do. Tema GKPS ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtemani, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Jemaat na ihaholongi Tuhan, ase riap ma hita jongjong. Nasiam hasoman, sisada angkula do hita ibagas Kristus. Age pe marlegan-legan bohi ampa rupanta, sonai age pingkiranta, tapi talup do hita pataridahkon na sada do hita ibagas pandiloon ni Tuhan in, laho pataridahkon tanda-tanda harajaon ni Naibata. Haganup halak na porsaya i atas tanoh on maningon sada do, songon Kristus na sada pakon Bapa. Sonai do homa hita, maningon lobei sada sama hita, janah sada hubani Kristus. Bani Minggu Kemitraan sadari on, riap do hita manonggohon pakon mangadongkon kebaktian Minggu Kemitraan, ai ma Distrik Hagen, Distrik Solingen, Dekanat An der Dill, pakon Dekanat Westerwald. Marhiteihon ni ai, iparatah do hubanta bahasa na sada do homa GKPS pakon gereja-gereja na i tanoh on, ai ma mandilo ganup jolma ase mananda Naibata. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 501, bait 1 pakon bait 2. Sada ma ganup na tardilo rup manjalo Tuhan. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum, idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Marhitei hata ni Jahowa do ijadihon langit, anjaha marhitei hosah ni pamanganni sagala balani. Ipatumpu do bah ni laut songon bongbongan, ibahen do laut bolak ai markamar-kamar. Sai marhabiaran bani Jahowa ma ganup tanoh on, anjaha gobir ma ia i lobei ni ganup sindunia on. Ai marsahap Ia, gabe jadi ma, ai mamarentah Ia, gabe adong ma. Jahowa do na parsadahon riah ni bangsa parbegu, seng asi ibahen pingkiran ni bangsa-bangsa. Tapi ranggian ni Jahowa totap do sadokah ni dokahni, pingkiran ni uhurni pe marsundut-sundut do. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Daibatani, ai ma bangsa pinilihni gabe parbagianan bani. Manatap-natap do Jahowa hun nagori atas, ikawahkon ganup anak ni jolma in. Humbani ianan ni marparatas, tonggor do Ia bani haganup na mangiankon tanoh on. Ia do na mandilohon uhur ni sidea, Ia mardiateihon sagala horja ni sidea. Seng monang raja marhitei buei ni bala, seng maluah puanglima marhitei surung ni gogoh. Taroto do halak na mangajamkon gogoh ni huda, ai marhitei gogoh na mabuei ai do seng boi ia paluahkon. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa, dompak halak na marpangarapan Bani idop ni uhurni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, idilo Ham do kuriaMu gabe saksi bani harajaonMu marhitei gerejaMu, na totap marhasadaon pajongjongkon sura-suraMu i tanoh on. Sada do kuriaMu mandalankon pandiloon in marhitei na pataridahkon goluh na marsihaholongan, marsitungkolan ampa marsipardiateian. Lambin patangkas Ham ma bennami hinaporlu ni hasadaon in, marhitei kemitraan i tongah-tongah ni gereja, ase tongtong hanami mangkaporluhon parsaninaon na jenges samah hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji janah marmulia ma goranMu marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Iondoskon hanami diri pakon tonduynami, sai ipindahi Ham do hanami, halani ai holong ni ateiMu ipuji hanami do Ham. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 5, bait 1, bait 2 pakon bait 3, janah bani bait na patoluhon, ase riap ma hita jongjong. Hupuji holong ni ateiMu. hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa unduk ni uhur, mansopotkon ganup dosa ampa hahuranganta. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami manrogop hu lobei-lobei-Mu. Mangaku do hanami bani hahurangan ampa dosa na sai tong ihorjahon hanami. Tuhan, holong ma Ham, palumbang Ham uhur-Mu. Selaku jolma na tinompa, talup do hanami pataridah holong hubani hasoman jolma. Tapi gati do pitah holong hubani dirinami sandiri do hansa idalankon hanami. Mabiar ope hanami gabe marhahurangan, anggo marpambahenan hanami hubani na legan. Ra ope hanami parhata-hata hasomannami, ampa manobuti na hurang ni sidea, hape talup gabe sipanungkoli do namin hanami. Tuhan, holong ma Ham, palumbang Ham uhur-Mu. Ham ale Tuhan, hanami do parhitean-Mu gabe siboan damei ampa sigomgomi bani hasomannami. Tapi hotop ope masa na pajuntul-juntulhon diri, janah pataridah na lobihnami. Idilo Ham do hanami, ase gabe sada horja ampa tanggung jawab i tongah ni kuria in. Tapi buei ope humbannami na lang ra mambere uhur i tongah-tongah ni hasadaon in. Tuhan, holong ma Ham, palumbang Ham uhur-Mu. Ham, o Tuhan, na mangkaholongi hanami, porini ibaloskon Ham bennami romban hubani dosanami in. Hamatean do ulihnami magira. Holong ma Ham mangidah hanami na galek on, salpuhon Ham ma ringis-Mu humbennami. Mandodor anjaha madoyuk do nuan ahapnami, maila janah tarbador i lobei-lobei-Mu. Holong ma Ham bennami ale Tuhan. Gomgomi Ham ma hanami bani habong ni holong-Mu, ase marharga hanami romban adop ni uhur-Mu. Tuhan, holong ma Ham, palumbang Ham uhur-Mu. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkopkop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Domma isasap Tuhan dosanta. Halani ai, tangar janah ulang be hita mulak manulak Ia. Jahat ampa jungkatta in pe tadingkon hita ma. Ondoskon bai Jesus bulat dirinta on, holong do ateini janah ihopkop do tongtong hita. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 353, bait 1 pakon bait 2, janah bani bait na paduahon, ase riap ma hita jongjong. Marsora do Tonduy ni Tuhan. hanami, sai tanda dosamu, sopotkon homa, holong do ateini, isasap do i. Marunduk ni uhur, sopotkon ma i, bambai na hona jahat ampa jungkatni. Ondoskon bai Jesus bulat dirimi, tongtong ma sai dingat pangkophopni. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panurirang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus, na parlobei ai ma mambasa atap manaksihon tonah pimpinan sinode, na paduahon holi refleksi kemitraan, na patoluhon persembahan pujian humbani sikolah batuta bawah 7 tahun, na patoluhon tingting kuria, na paopatkon tonggo pangapition. Na parlobei dear ase saksihon hita tonah pimpinan sinode. Salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan. Bani na ipestahon hita Minggu Kemitraan GKPS sadari on, ipadas hanami do tonah hubanta. Minggu Kemitraan pasingatkon hita, paboa GKPS ai ma gereja na marbona humbani kemitraan, marhitei penugasan misi hun Jerman hu Simalungun bani tahun Salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan. Bani na ipestahon hita Minggu Kemitraan GKPS sadari on, ipadas hanami do tonah hubanta. Minggu Kemitraan pasingatkon hita, paboa GKPS ai ma gereja na marbona humbani kemitraan, marhitei penugasan misi hun Jerman hu Simalungun bani tahun 1903. Anjaha ronsi nuan, totap ope iramotkon hita kemitraan ai, marhitei na riap hita bani misi bersama ni gereja-gereja UEM na dong i Asia, Eropa, pakon Afrika. Halani ai, Minggu Kemitraan pasingatkon hita, paboa GKPS ai ma gereja misi na maningon totap bermitra. Marhitei kemitraan, dihut do hita mangahapkon bagei ni dampak pelayanan humbani mitra-mitra ni GKPS. Ijalo hita do dukungan bani horja-horja diakonia, dukungan beasiswa hubani pandita pakon penginjil na studi lanjut, dukungan kerjasama pelayanan marhitei tenaga volunteer, dukungan kerjasama pendidikan pakon bagei ni horja marhasadaon, marsaksi, ampa mangidangi. Haganupan in panggolpahon hubanta, paboa marhitei kemitraan dihut do GKPS bani pelayanan bersama laho padoraskon horja marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi. Marhitei Minggu Kemitraan ipataridahkon hita do homa semangat kemitraan marhitei na torus mambahen komunikasi na jenges hubani haganup mitra ni GKPS na dong i Jerman, Australia, Amerika, Asia, kemitraan lokal bani gereja na adong i Indonesia. And I was in his hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls, and he hears me when I call. I have a Father. And he hears you when you call. And he hears you when you call. Horas, greetings to our cherished partnership congregation in Indonesia. It brings us great joy to extend warm wishes across continents and cultures. Our collaboration embodies the values of unity, diversity, and mutual respect, enriching our spiritual journey in profound ways. Through our partnership, we embrace the beauty of different perspectives, cultures, and traditions, fostering a bond that transcends borders. Together, we celebrate the blessings of fellowship, support, and shared faith, strengthening each other in love and devotion. May our partnership continue to flourish, bringing light and inspiration to all who are touched by its grace. Warmest regards and heartfelt gratitude from your friends across the world. Dear brothers and sisters in Medan and Galang, we send you warm greetings from our church district in Solingen. We are here in the Stadtkirche of Solingen-Ohligs. We are very happy to be able to greet you close to our Partnership Sunday. We recently exchanged with members of the Partnership Committee. We hope to strengthen our partnership through this. We also celebrate Rogate on Sunday, which means pray. Brothers and sisters, let us pray for one another. We have different challenges, but we are united under God's grace and in His love. Let us pray steadfastly, communicate with God at all times of the day and night, because God never sleeps. In Psalm 121, it is written, encourages us to do so. Selamat hari Minggu. Horas. God bless you. na mangkorhon humbani na so madear. Na sada manobut halobihanni, tapi patoruhkon na legan. Na sada manobut halobihanni, tapi patoruhkon na legan nari. Gareja sandiri pe, tong ope adong na pasintong-sintongkon diri ni lobi humbani na legan. Sedo marlumba sitoruhan songon padan ni Jesus humbani susianni. Bani Minggu Kemitraan on, parata hita ma, ai hita do dalan Tuhan laho pasautkon dame ampa hadoharon ni bani ganup jolma. Pasomal-somal hita ma prinsip uhur na dear mambere ase manjalo, marpambahenan marimbangkon paimahon. Sonai homa prinsip dearan mangidangi marimbang iidangi. Ai hunjon do boi tubuh uhur na marsipatunggungan ampa marsihormatan. Kristus sandiri do na palobei patoruh dirini gabe jolma, mamboan haluahon do humbani Naibata. Anggo legan hita humbani hasomanta, na dear do ai ganupan. Halobihanta, sonai age halobihan ni hasoman, na humbani Tuhan do rohni ai. Janah maningon bahen hamuliaon ni Tuhan do, age buei talenta na marlegan-legan. Lang bahenonta maningon dos songon pikiranta ganup tinandaanta. Bagei do pagori in, tapi sada do angkula. Maningon sisada uhur do ganup pagori ni kuria in, marsiurupan janah marsitoguan, pataridahkon holong parsaninaon na jenges. Ambahni ai, maningon basar do hita humbani ise pe, ai sarupa janah setara do ganup na tinompa in i lobei-lobei ni Tuhan in. Lang lobi sangap janah lang lompu age hadorunon, ai sada do hita ibagas holong ni Kristus in. Haganup gareja, Kristus do uluni. Halani ai, pataridah hita ma holong ampa pambahenan na maronjolan bani misi ni Kristus dompak tanoh on. Ulang ma marsietek-etekan, tapi marsipatunggungan ma. Iharosuhkon Tuhan in do, ase ganup jolma on sada marsihaholongan. Lang tarbahen hita age aha pe anggo pitah sahalak hita. Tapi maningon riap do hita marsijoloman tangan laho pataridah biak harajaon ni Naibata i atas tanoh on. Iya, sonari tangar hita persembahan pujian hubani Sekolah Minggu Batuta bawah 7 tahun. Salom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Kemitraan ma hubani hita homa itongkanami haganupan. Janah selamat mengikuti ibadah kebaktian Minggu ma hubani hita homa haganupan. Terlebih na on dope ongga mandihuti beribadah i GKPS Cililitan on. Selamat datang ma itongkanami hubani nasiam haganupan. Sonari tangar hita ma penegasan warta jemaat atap pe penegasan tingting bani tanggal 5 bulan Mei tahun 2024. Na parlobei, sihol marhajabuan do niombah ni kuria on CST Sastra Suprido Purba, niombah ni Bapa Sintua Jamasen Purba pakon Inang Sintua Magdalena Saragih, pakon tunanganni Julia Ruth Irayani Sumbayak, niombah ni Bapa Pendeta Jedi Sumbayak MTh, Inang Mary Christian Purba Tanjung, hun GKPS Diateitupa Pematang Siantar. Sidea domma marpadan bani tanggal 4 Mei 2024 i GKPS Diateitupa Pematang Siantar, ai ma pemberkatan ilaksanahon bani ari Jumat tanggal 10 Mei 2024, waktu pukul 9 WIB sampai selesai. Ianan Gereja GKPS Diateitupa Pematang Siantar. On ma tingting na parlobei pakon na paduahon. Na berikutni, sihol adonghonon kebaktian pamasu-masuon marhajabuan humbani Devi Gita Cahyani Simarmata SAK, niombah ni Bapa Arson Saragih Simarmata, Inang Sanminar Purba Tanjung, pakon tunanganni Antonius Fernando Situmorang SAK, niombah ni Bapa Lindung Situmorang, Inang Nurdiana Sinaga, hun Gereja GKPE, hun Gereja Katolik Keluarga Kudus Cibinong. Ai ma na ipamasa bani tanggal hari Sabtu 18 Mei 2024, waktu jam 9 WIB sampai selesai. Ianan i Gereja Katolik Keluarga Kudus Cibinong. Ase tonggohon hita riap haganupan rencana kebaktian pamasu-masuan marhajomboan on mardalan ibagas na torsa. Na berikutni barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ai ma inang Rawatina boru Sinaga, Ompung Pio, inang orang tua Bapa Sugianto Nainggolan, bani Rabu tanggal 1 Mei 2024 i huta Tanah Jawa, Sumatera Utara, tutup usia 60 tahun. Tonggohon hita ase haganup keluarga podas tarapoh, janah haganupan acara boi mardalan ibagas na torsa. Na berikutni, ibaen do kebaktian parnaek ni Tuhan Jesus bani tanggal 9 Mei 2024. Ai ma parmasukni pukul 9.30 WIB. Sahali kebaktian do hita ijai, ase hadir ma hita haganupan tene tepat pukul jam 9.30 WIB. Rapat koordinasi. Sihol iadongkon do rapat koordinasi Pokja Multimedia pakon Litbang dan Pengembangan pakon ketua-ketua sektor bani ari Sabtu 11 Mei 2024 ipukah pukul 9 WIB, tempat Gereja GKPS Cililitan. Na berikutni partumpuan lansia niadongkon na sisahali sabulan. Sihol iadongkon do partumpuan lansia sisahali sabulan, ai ma na ipamasa bani hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024, panorangni jam 9.30 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan lantai 1, parambilan Pendeta BD Sumbayak. Partumpuan Inang Naomi, sihol iadongkon do partumpuan Inang Naomi, ai ma na ipamasa bani ari Sabtu 11 Mei 2024, siluk salosei partumpuan lansia, tempat GKPS Cililitan lantai 1. Jemaat baru. Mulai sadari on tongon ma jemaat baru keluarga Bapa Erinto Silalahi pakon Inang Nopia Jaret boru Simarmata, hun GKPS Manik Saribu, Resort Manik Saribu. Alamat ni sidea Jalan Al Islamiyah, RT 9, RW 1, Sukabumi Selatan, Kebon Jeruk, Jakarta Barat. Masuk ma on bani pelayanan sektor 5. Anggo dong marminggu keluarga ai sai jongjong i tempat tene. Ya, terima kasih. Selamat bergabung ma be nasiam, hundul ma nasiam. Anggota jemaat baru, mulai sadari on tongon ma keluarga Bapak Jubelson Saragih pakon Inang Novelli boru Girsang, hun GKPS Saribu Dolok, Resort Saribu Dolok. Alamat ni sidea Jalan Inerbang 1, nomor 42, Kampung Tengah, Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur. Masuk ma nasiam bani pelayanan sektor 6. Hubani keluarga on, anggo dong marminggu pakon hita, sai jongjong i tempat. Ya, terima kasih be nasiam, selamat bergabung be nasiam hu GKPS Cililitan. Hundul ma nasiam. Tingting seksi kategorial. Latihan paduan suara do seksi bapa, persiapan Pesparawi, seksi bapa sa-distrik 7 GKPS. Ai ma na ipamasa bani sadari on Minggu tanggal 5 Mei 2024, waktuni atap pe panorang jam 11.45, siluk kaluar minggu on, ase langsung latihan ma hita bapa, ai ma i lantai 2 GKPS Cililitan. Pesertani ihaporluhon 40 halak bapa. Ase na lape ongga roh dope diut mandihuti latihan, ase roh ma hita bani latihan sadari on, halani bahat pe na hurang. Bani seksi inang, PA seksi inang GKPS Cililitan sihol ipamasa bani hari Rabu 8 Mei 2024, pukul 17 WIB sampai pukul 18 WIB, ruang sekolah minggu. Humbani seksi na maposo. Partonggoan na maposo GKPS Resort Cililitan akan diadakan pada hari Minggu tanggal 5 Mei 2024, tempat Gereja GKPS Cibubur, pukul 14 WIB sampai selesai. Selesai ibadah akan ada kegiatan olahraga badminton. Jadi be nasiam pemuda niombah nami haganupan, ase dihuti ham nasiam ma tene partonggoan na maposo sadari on i GKPS Cibubur. Anggota baru GKPS Cililitan, kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat atau dengan menghubungi kontak wakil sekretaris na maposo Hana Sinaga, nomor kontakni boi idah hita be warta jemaat tene. Iuran bulanan pe ma bai nasiam pemudi-pemudi nami, ase tetap bayar nasiam iuran dan dibayarkan melalui bendahara na maposo Pika Silitonga. Seksi sekolah minggu. Untuk persiapan pesta sekolah minggu, maka pengurus dan guru sekolah minggu yang akan melayani wajib mengikuti sermon na ipamasa bani hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024, waktu 17 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan. Terus sermon na paduahon wajib idihuti nasiam homa, ai ma sermon gabungan bani tanggal hari Rabu tanggal 15 Mei 2024, panorangni jam 19 WIB sampai selesai. Jumlah kehadiran na roh na marminggu na tanggal 28 April 2024, ibadah pagi, dalahi 33 halak, daboru 49 halak. Na hadir na siang, dalahi 139 halak, daboru 186 halak. Jadi na hadir haganupan total kehadiran jemaat bani kebaktian Minggu tanggal 28 April 2024, dalahi bahatni 172 halak, daboru 235 halak. Jadi on presentasi ini baru kehadiran 52%, lape das 60%. Jadi bani hita tetap rajin ma hita mengikuti ibadah Minggu tene, marsiarahan hita haganupan. Jadwal-jadwal partonggoan. Sektor sada na manjabui keluarga Inang Nyonya Talun Banua boru Simamora. Alamatni ruang sekolah minggu, lantai 1 GKPS Cililitan. Sektor 2 na manjabui keluarga Inang Sintua Rosmawati boru Purba, alamat ruang sekolah minggu, lantai 1 GKPS Cililitan, gabung sektor 1 dan sektor 2. Sektor tolu, partonggoan na manjabui keluarga Sintua Sarlen Saragih pakon Inang boru Sitorus. Alamat Jalan Swadaya 1, RT 6, RW 2, nomor 76, Jati Murni. Sektor opat na manjabui keluarga Rahmat Purba, Inang boru Simarmata, alamat Jalan SMA 64, nomor 41, Cipayung, Jakarta Timur. Sektor lima na manjabui keluarga Sintua Marudut Aritonang, alamat Jalan Siaga 1B, nomor 43. Sektor onom na manjabui keluarga Ependi Marulitua Sinaga pakon Inang boru Purba, alamat Jalan Puskesmas Pinang Ranti. Nai ma tingting na laho sipamasaonta pakon na dob masa bani hita ganup na saminggon tene. Sai marpasu-pasu ma Tuhan, andohar dear mardalan haganupan sagala program-program ni kuriata, ase boi dear ibagas na homi mardalan haganupan sagala urusan na dong hita ni GKPS Cililitan on tene. Sonai ma ponduk hita uhurta, ase martonggo hita. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu, Ham Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Ija Tuhan, iahapkon hanami pe tongon pangkasomanimu, pangiring-iringmu bani ari na salpu das bai panorang on Tuhan, boi hanami ibagas na sehat, jorgit hanami haganupan Tuhan, riap hanami ijon Tuhan beribadah i rumahmu on Tuhan, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in Tuhan. Ibagas ai Bapa, tarima kasih das sai tongkan nami marulak-ulak hu lobe-lobemu. Janah domma Tuhan, bahat nangkanai basahon hanami na laho sipamasaon nami, pakon na laho sipamasaon pe na dob, pakon na dob ilaksanahon hanami Tuhan. Ai ma Tuhan na parlobei Tuhan bani niombah nami na laho marhajabuan, dong dua nangkanai niombah nami na laho marhajabuan sidea Tuhan, na laho ipamasa pamasu-masuon marhajabuan. Ibagas ai Tuhan, hadir ma Ham tongtong Tuhan i tongah-tongah ni keluarga in haganupan, ase boi dear mardalan acara i haganupan domu hubani rosuh ni uhurmu, janah dear mardalan homa ni paradaton homa ijin homa ni tongtong Tuhan. Khusus ni bani keluarga kedua belah pihak homa ni Tuhan, bere Ham homa kesehatan, hajorgiton ni angkula bani sidea, khusus ni penganten pe homa ni Tuhan, bere Ham kesehatan hubani sidea, padoh Ham sagala tai-tai ni sibolis, na boi na mangganggu Tuhan acara i na sai dear mardalan. Ibagas ai, ielekkon hanami Bamu Tuhan, Ham ma tongtong na mamasu-masu in haganupan Bapa. Itonggohon hanami homa ni Tuhan dong keluarga nami homa nangkanai Bapa i tangah nami na dob berduka Tuhan. Na ija do dob parlobei ialop Ham orang tua hinaholongan ni sidea Tuhan i tanoh Jawa. Hadir ma Ham tongtong homa Bapa i lingkungan i homa Bapa i tongah-tongah ni keluarga na berduka in. Apoh Ham sidea Tuhan. Ham ma pangapoh na tarsulur Bapa, ase podas sidea tarapoh. Janah haganup tinading ni keluarga orang tua nami na parlobei ialop Ham Tuhan, bere Ham sehat-sehat sidea. Sonai ronsi mulak hu Jakarta on sidea, ibagas na sehat na jorgit homa tongtong sidea Tuhan, janah podas tarapoh, mangalop tarapoh pangapoh na humbamu sidea. Martonggo ma ni hanami Tuhan, hubani haganup sagala program-program nangkanai sagala seksi-seksi ampe kategorial na laho ipamasa Tuhan, baik ma marhitei ni PA Bapa, PA Inang, sonai PA ni lansia homa ni Bapa, bahen Ham homa ganup torsa mardalan i haganupan Tuhan. Hadir ma Ham tongtong Bapa bani pelayanan nami haganupan, khusus ni bani pelaksanaan PA in haganupan Tuhan, ase marhidorat ma tongon hatamu Bapa. Ase aha na itangar hanami haganup hata na ipadas ni hambamu atap pe na iparlajari hanami marhitei PA i Tuhan, boi ma in Bapa idalankon hanami be pargoluhan nami sehari-hari Bapa. Ibagas ai Ham ma tongtong na marianan i tongah-tongah nami, ase boi idalankon hanami haganupan in. Janah na martugas haganupan, na ngambil bagian haganupan ijin tongtong Bapa, Ham ma tongtong na mambere kesehatan hubani sidea, hasadaon ni pikiran homa, semangat tetap Bapa, ase hanami semangat tetap sidea melayani i pohon ni anggurmu homa ni tongtong Tuhan. Martonggo ma ni hanami Tuhan, hubani hanami haganup Tuhan na dob hadir ijon Tuhan, na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na pansing in. Tangkas torang hubotoh Ham Bapa, aha do na porlu bannami, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi hanami, talar do i lobei-lobeimu haganupan in Tuhan. Seng pala igorani hanami in, tapi na tangkas do ibotoh Ham in, sai na balosonmu Bapa pangindoan nami in, anggo manrogop, mangelek, martonggo hanami, mangindo hu lobei-lobeimu Tuhan. Ibagas ai Bapa, marpanganju ma Ham bannami Tuhan, sai balosi Ham ma pangindoan nami in Tuhan, marhitei na manrogop martonggo hanami tetap hu lobei-lobeimu Tuhan. Martonggo hanami haganup Tuhan, bani hanami haganup na martugas sadari on ambil kebagian homa Bapa, baik siparagenda, baik kantoria, baik siboan doding, haganup baik sipandosapat, khususnya homa bani pandita nami otik nari Tuhan, Pendeta JTS Tuhan, na padaskon hatamu homa ni Bapa, urapi Ham homa hanami haganupan Bapa. Secara khusus pendeta nami, Pendeta Juniaman Tawar Tuhan, Ham ma tongtong mambere kesehatan bani pendeta nami on, khususnya keluargani pe Bapa, marpasu-pasu ma hubani bani Tuhan, tambah Ham pasu-pasu ma Bapa, ase marmalas ni uhur tetap pendeta nami on, khususni Bapa na padaskon hatamu otik nari ia hubannami, ajari Ham ia homa ni tongtong Tuhan, ase aha na kaluar humbani pamangan ni Bapa, hata na humbamu ma in tongtong Tuhan, janah boi idalankon hanami bani pargoluhan nami sehari-hari, janah hanami na manangihon boi mengerti homa ni Bapa, aha na ipadas ni pendeta nami on atap pe juak-juakmu on otik ni bannami Tuhan. Holong ma timbang Bapa, iasnya Bapa, pardosa na banggal do hanami, kadang gati do hanami manlembang bani hatamu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami Tuhan, parlobei ma sasap Ham dosa nami na banggal in, ase ulang gabe pangambati pasu-pasu na laho siberehon bannami, janah na jaloon nami dope humbamu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-elek pangindoan nami on. Amen. Ia na masombuh pakon na bayak, dos do hita i lobei ni Tuhan. Marsiurupan ma hita tongtong, ulang adong na marsidalian. Totap ma jolom hita Jesus, ase tabun janah marbuah na ramos hita. Pasirsir hita uhur ampa pingkiranta, jalo hita hata ni Tuhan na ipadas ni juak-juak ni Naibata, Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 446, bait 1 pakon bait 2. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong irioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Tanda Halani sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojon. Jolom ma Jesus, ulang Ham pandur, ase tabur marbuah na ramot. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Mateus 7, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Mateus 7 ayat 1 das hubani 11. Dear Bapa Inang, basa hita margati-gati secara responsoria, halani adong i layar ididah hanami. Au mambasa ayat na parlobei, nasiam na paduahon, sonai ma satorusni. Pasal na manguhum-uhumi hasoman. Ulang ma hanima manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum hanima. Mase ma patorih-torihon nima silbak-silbak na bani mata ni saninamu, hape na satiang na ibagas matamu seng ididah ho? E sipakulah-kulah, parlobei ma padarat tiang na bani matamu. Dob ai pe ase uhurhon sonaha pangumpatmu bani silbak-silbak na bani mata ni saninamu. Pindo hanima ma sai na bereonni do bannima, pindahi hanima ma sai na jumpahan do hanima, hartuki hanima ma sai na bukaonni do bannima. Ai ise ma humbannima jolma na mambere batu bani anakni anggo ipangindo indahan? Atap gari hanima parjahat mambotoh mambere na madear bani anaknima, samintolah ma Bapanima na i nagori atas ai ma lang mambotoh mambere arta na madear bani na mangindo humbani? Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Ibagas sadari on masuk ma hita bani Minggu Rogate, artini martonggo. Martonggo do, Inang, da, lang martunggu. Na laho sipata hita martunggu do lalap, tapi on martonggo. Marhite topik mingguan ai ma sai na manjalo do ganup na mangindo. Nah, luar biasa do ai da. Sai na manjalo do ganup na mangindo. Pinta-pinta sori mandapot. Sonin na ipinta, sai sonin ma namin dapot. Anggo ai huahap mandeltapi ma hita bai goluh on, anggo pala sonai. Tapi na pasti, Bapa Inang, ai ma haganupan kerinduan ni jolma. Itu kerinduan kita semua. Namin sonaha ase ibere haganupan na ipangindo hita hubani Tuhan. Nah. Tapi ternyata bani pardalanan ni goluhta, ya, ternyata gati terjadi songon na ipending ge tongkin. Sipata gati homa songon na lang ibalosi. Sipata songon na pangahapta, Allah tidak peduli. Allah nggak mendengar doaku. Sipata terjadi delay homa bani tonggo-tonggonta. Na mambaen kadang hita bahkan menyalahkan Tuhan, bahkan menghakimi Tuhan tidak adil. Ai ma na terjadi bani goluhta. Hape bagas topikta sadari on laho iajarhon hubanta, ase songon janji ni Tuhan hape, sai na manjalo do ganup na mangindo. Memang anggo jujur hita Bapa Inang bani pardalanan ni goluhta, kalau kita jujur, begitu banyak doa-doa kita yang sudah dikabulkan oleh Tuhan. Sahali nari, bahat do tonggo-tonggonta na domma memang Tuhan kabulkan. Walau terkadang Inang, kita minta A, Tuhan kasih B. Kita minta C, Tuhan kasih D. Terkadang memang ipangindo hita A, lang ibere A. Tapi terkadang kita berontak, bukan ini Tuhan. Bukan ini. Lang ra hita mungkin mengucap syukur atas apa yang Tuhan berikan. Ipangindo hita mobil, ibere motor listrik, ai pe marah do hita. Karena kita pahami Tuhan tahu yang terbaik untuk kita. Ibotoh Naibata do sidearan banta. Terkadang bani goluh on kita mau minta yang indah-indah. Kita mau minta kupu-kupu, ternyata Tuhan kasih ulat. Kadang kita mengatakan kepada Tuhan, "Tuhan, aku nggak butuh ulat. Aku mau kupu-kupu." Sampai adong na mardandi. Halani lang dapotan kupu-kupu, songon dakdanak kan? Mardandi. Soh lang hu gareja, soh lang pertepuan, lang hu partonggoan, mardandi. Mana kupu-kupunya Tuhan? Ternyata kalau kita sabar menanti, ulat yang menjijikkan, yang membuat kita mungkin jijik, gatal dan segala macam, ternyata pada akhirnya akan berubah menjadi kupu-kupu. Masalahnya kita tidak pernah melihat itu, bahwa memang Tuhan sedang memberikan yang terbaik hubanta, bahkan sedang menguji kita terkadang bani goluh on. Menguji kesetiaanmu, menguji semangatmu, ketika tidak serta-merta Tuhan memberi kupu-kupu hubamu. Bahat do hita na memang mencari kupu-kupu, mencari kupu-kupu, padahal adong mangkatahon, gak usah capek-capek cari kupu-kupu. Buat aja taman di rumah dengan bunga-bunga yang indah dan mekar, kupu-kupu datang sendiri. Apa kaitannya? Nanti kita lihat, Bapak Inang, dengan itu. Sahali nari hita haganupan, betapa bahagianya kita memang, betapa bahagianya, betapa bersukacitanya kita, anggo haganupan na ipangindo hita isuhuni Naibata. Sahali nari itu menjadi kerinduan kita marsada-sada. Anggo boi namin terjadi bani goluhta on seperti doa Yabes. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku. Kiranya Engkau bahkan menjauhkan segala sakit penyakit, segala penderitaan. Ai ma namin pangindoanta homa doa Yabes itu terjadi bani goluhta. Bapa Inang hita haganupan, ternyata sahali nari, kalau itu mau terjadi dalam hidup kita, aha na ipangindo hita, ijalo hita, sihol do adong ai bani goluhta. Sihol do terjadi ai bani goluhta. Ternyata ada hal yang harus kita lakukan. Ada hal yang harus kita berlakukan i tonga-tonga ni pargoluhonta. Ase songon topik mingguanta ibagas sadari on, haganup na hupindo Tuhan akan realisasikan. Haganup na hupindo Tuhan akan berikan kepadaku. Dengan apa yang mau kulakukan sekarang? Jakobus 5 ayat 16 mengatakan, doa orang yang benar, besar kuasanya yang benar. Kita mau berangkat dari doa orang yang benar. Terkadang kita juga harus, Bapa Inang, koreksi diri, evaluasi diri. Kenapa bisa terjadi seperti ini, Tuhan? Mase sonon lalap pangindoanku. Saya kira ini juga bisa menjadi cerminan banta. Halani memang bani tonggonta pe kita sering mengatakan dan selalu mengatakan, aha ninta? Anggo bani tonggonta, parlobei sasap Ham dosanami na banggal in, Tuhan, ase ulang tarambat pasu-pasu sibereonmu bannami. Itu otomatis terluar doa anggo martonggo hita, karena kita pahami ternyata dosa kita, perbuatan yang tidak benar itu boi mangambati dosa-dosanta, mangambati Tuhan masuhuni dosanta, masuhuni pangindoanta. Sehingga naha do hita sonari, Bapa Inang, ase haganupan pangindoanta isuhuni Naibata. Ini yang mau kita pelajari hari ini. Na sihol idah hita do humbani temanta bani panorang on. Anggo bani bahasa Indonesia ada tiga tema sebenarnya, tapi mau kita satukan itu bagaimana Tuhan boi tonga-tonga ni minggunta Rogate sadari on, kita menunjukkan sikap yang benar. Ase janji Tuhan, apa yang kita minta, kita akan terima. Na parlobei na sihol sibahenonta hape, Bapa Inang, domu bani teksta on ai ma, hindarilah menjadi orang seperti wasit sepak bola yang mondar-mandir ke sana kemari mencari kesalahan orang. Ai ma na parlobei. Dengan bahasa Alkitab kita yang kita baca tadi, jangan menghakimi. Ulang manguhum-uhumi, Bapa Inang, mondar-mandir lalap, cari-cari kesalahan orang, sampai lupa terkadang mencari-cari bahkan silbak-silbak na bani matani. Artini aha, Bapa Inang, naha do hita na parlobei hape, ase boi songon goran ni topik mingguanta bani panorang on, apa yang kita minta bisa aku terima, Tuhan. Jangan pernah menghakimi orang lain. Jangan pernah manguhum-uhumi halak na legan. Na parlobei ai ma, jangan gegabah menghakimi orang. Jangan gegabah. Kita malu sendiri seandainya kita tahu ternyata bukan seperti itu. Na paduahon naha do hita untuk jangan langsung membangun opini yang tidak benar tentang seseorang. Jangan gampang membangun opini yang tidak benar dengan seseorang tanpa dasar. Jangan gampang juga menjelek-jelekkan orang. Na parahni sudah jelek, dijelek-jelekkan lagi, kan na luar biasa ma hita on. Iya, jangan gampang menjelek-jelekkan orang. Jangan gampang juga menduga-duga perbuatan orang yang menyakitkan hati. Jangan gampang menduga-duga. Jangan gampang menuding orang, Bapa Inang, yang tidak-tidak, saling menuding. Saling menghakimi. Menghakimi adalah tindakan destruktif, tindakan yang tidak membangun parsaoran. Anggo adong do on age tonga-tonga rumah tangga pe maseda do, pelayanan pe maseda, kuriata pe maseda, sektorta maseda, arisanmu maseda, bona taon bisa nggak terjadi anggo pala adong na manguhum-uhumi. Kacau semua. Nah, jadi ongga do adong sada bapa, ijumpai ma dokter pribadini, dan dia mengeluh, "Dok, kayaknya akhir-akhir ini istri saya sudah nengel." "Lah, kok bisa gitu, Pak?" "Iya. Beberapa kali, beberapa hari ini kupanggil-panggil dengan kuat, nggak dengar dia." Nini. "Jadi kayak mana?" "Nah, aku mau minta saran dokter." "Ya udah. Habis ini Bapak pulang, coba Bapak tes nanti dari jarak 5 meter, panggil dia sekuat-kuatnya. Nggak dengar juga, 3 meter. Nggak dekat, 1 meter. Nggak dengar juga, langsung dekatkan ke kupingnya." Ah, ma, mulak ma ia. Das i rumah, dari jarak 5 meter dipanggilnya. "Mak, masak apa?" Nini. Si penat tahun. 3 meter juga. 2 meter, 1 meter, sampai dohot ma hu pinggolni. "Mak, kita masak apa sekarang?" nini. Aha ma nini istrini on? "Pak, dari tadi aku sudah jawab loh." Iya, "Dari tadi aku sudah jawab. Sekarang kita masuk sayur lodeh, itu yang kita masak. Sebenarnya siapa kita yang nengel?" Kan begitu gampangnya kita menuding orang nengel. Begitu gampangnya kita menuding orang nggak tahu apa-apa. Begitu gampangnya. Hape yang salah ini loh, di kita yang salahnya. Hita do na lang nyambung, ihatahon hita halak na so nyambung. Itu yang sering terjadi dalam kehidupanta on. Sehingga naha do hita, bukan berarti menghakimi adalah, Bapa Inang, menghakimi adalah bertindak semena-mena kepada orang lain tanpa dasar yang belum tentu jelas ibotoh kita. Salinari bukan berarti kita tidak bisa untuk evaluasi orang. Bukan berarti kita tidak bisa menegur orang. Tapi orang yang menghakimi adalah melakukan penghakiman dengan dasar kebencian, dengan dasar iri hati dan kemarahan, kekecewaan. Tuhan tidak mau itu terjadi i tonga-tonga ni pargoluhanta on, Bapa Inang. Jangan menghakimi. Tapi Tuhan mau kita saling menegur, saling mengevaluasi dengan dasar kasih. On do namin dasarta sonari. Jadi, ya, sebegitu kerasnya kita mengkritik orang, seharusnya sebegitu keras juga kita mengkritik diri sendiri. Sebegitu kerasnya kita mempersalahkan orang, firman Tuhan hari ini juga mengatakan, seharusnya sebegitu keras juga kita untuk mempersalahkan diri sendiri. Ingat, aha na ibaen Tuhan Yesus, sanggah adong daboru orang apa, ya, yang ingin mau dirajam. Aha do nini Tuhan Yesus? Ise na lang mardosa ai ma parlobei manggijikkon batu. Akhirnya semua mundur Karena pada akhirnya semua kita berdosa. Tidak hak bagi kita, tidak ada hak bagi kita untuk menghakimi orang. Jadilah saudara kepada saudaramu, Bapak Inang. Jangan menjadi hakim kepada orang lain. Tuhanlah hakim dalam hidup kita. Sehingga na parlobei hape, mari. Ketika bani pardalanan ni goluhta on, ulang namin ukuran na ibaen hita adalah ukuran songon halak Farisi. Teksta on jangan menghakimi adalah dosa kefarisian. Itu dalam teologian, dosa kefarisian. Jangan-jangan adong di tongah-tongahta on dosa kefarisian. Padaoh hita ma ai, Bapak Inang, padaoh hita, jauhkan sikap-sikap yang destruktif bani goluhta on, karena Tuhan akan hukum proporsional. Apa yang kita ukurkan pada orang itu juga yang diukurkan pada kita. Aha na ibaen ham menghakimi orang lain, itu juga yang diberikan oleh Tuhan akan menghakimi kita sendiri juga. Pernah dengar cerita tentang penjual boras pakon penjual tepung? Ada penjual beras yang komplain kepada hakim. Dia komplain. Karena apa? Ihatahon bani bahwa ketika dia beli tepung terigu, selalu kurang kiloni. Dia menuding itu, menuding penjual tepung terigu gak jujur karena selalu kurang timbangannya. Di pengadilan, hakim bertanya hubani tukang terigu, "Tukang terigu, apakah benar tudingan tukang penjual beras?" "Enggak, Pak Hakim." "Kenapa?" "Ya, aku nggak punya kilo di rumah." "Jadi yang kamu kilo, yang jual terigu apa?" "Waktu aku beli beras, ya itu timbangan sesuai itu kubuat, buat tepung terigu. Itu kukasih sama dia." Nah, ternyata dari cerita itu siapa yang tidak jujur? Iya. Dari cerita itu siapa yang bohong? Tapi dia menuding orang yang tidak-tidak. Padahal dia sendiri yang menjadi, siapa meneruskan ai? Hati-hati, Bapak Inang, dosa kefarisian. Bertobatlah, sebab hanya orang-orang seperti ini yang tidak menghakimi orang lainlah yang sesuai tema kita, topik mingguan kita. Hanya orang-orang seperti itu, janji Tuhan akan ada bagi dia. Yaitu apa? Haganup na ipindo pasti kita terima. Itu yang pertama. Na paduahon, nah, on ngeri, ayat 6. Halo, anjing dan babi, amang, jompung. Ngeri. Ini menggambarkan bukan hewannya, Bapak Inang. Yang digambarkan Yesus itu tentang orang-orangnya seperti A dan B. Itu. Na paduahon hape ase songon topik mingguanta, Bapak Inang, topik mingguanta, haganup na ipindo hita, ijalo hita, maningon ra hita songon poda na lima. Bani halak Batak, halak Toba. Oke, bahasa Toba hubaen, iterjemahkon ibagas uhur ni be. Paias roham, bersihkan hatimu. Nah, paias pamatangmu, bersihkan badanmu. Nah, paias abitmu, bersihkan pakaianmu. Paias jabum, bersihkan rumah tetangga juga. Paias alamanmu, pekaranganmu. Paias, bersihkan. Dimulai dari mana? Dari hati. Baru keluar, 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 keluar. Anggo hita balik do, Bapak Inang, pekarangannya, wah, jago, hebat dah, luar biasa pekarangannya. Rumahnya sampai kinclong, boi mandilat haganupan. Semuanya, sampai pakaiannya juga luar biasa marhillong-hillong. Tiba hatinya. Itu yang mau diminta hari ini hubanta, Bapak Inang. Igambarhon songon baliang pakon babuy bani teksta on. Tongon anggo secara hajolmaon hita, ya anjing itu udah jadi teman setia sekarang kan? Teman yang sangat setia. Walaupun teman setia sekarang bisa seperti anjing. Ya. Tapi teman setia. Tapi adong hal na buruk dari anjing baliang. Boi ia mambuat utahni sandiri, ipangan utahni. Babi pe manggambarhon kenajisan dan kejorokan sebenarnya bani teksta on. Dia suka lumpur, dia suka makan yang kotor-kotor. Artini bani halak Jahudi, Bapak Inang, memang najis do on. Anjing dan babi itu najis. Haram, banta do harum. Iya. Ini binatang hina, binatang jelek, Binatang yang tidak apa-apanya. Makani tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, anjing dan babi sering kita pakai untuk menghina orang. Sering kita pakai untuk mengumpat orang. Eh, anjing, maaf dah, setabi dah, anjing nini kan. Itu yang haram, Bapak Inang. Anjingnya nggak haram. Yang haram itu menganjing-anjingkan orang. Babinya nggak haram. Yang haram itu membabi-babikan orang. Dia ulang songon i huta nami anggo sonai masa, halani marah ni inang on kan, etek dope dakdanak on, mungkin batuta. Lagi kan batuta, bawah 70 tahun. Iya, batita. Lang. Dakdanak on masih SD lah. Tapi karena kemarahan mamanya, santabi hubanta tahun, memang kau babi kau nini. Sampai tolu hali atas sonai. Protes ma anak on, "Mak, aku nggak babi." "Jadi apa kau?" "Masih lomok-lomok, Mak," nini. Sarupa babi do. Masih lomok-lomok ternyata. Artini, Bapak Inang, aha do ihatahon bani teksta on? Laho manggambarhon sonai ma kehidupanta, banyak orang seperti na igambarhon ayat 6 on, santabi hubanta seperti anjing dan babi nini bani teksta on. Orang-orang na memang mengabaikan firman Tuhan, orang-orang yang tidak mengindahkan doa, mengindahkan ibadah, mengindahkan kerajaan Allah. Ai ma teksta on. Ibere pe hubani sidea mutiara, babi akan marah, karena bukan itu bagi dia. Ada orang-orang yang memang tidak suka dinasehati. Ada orang-orang yang marah ketika dinasehati. Ada orang-orang yang memang tidak suka kalau menerima hal yang baik. On ma anjing pakon babi. Laho manggambarhon hubanta do ai. Mengabaikan semua hal-hal yang baik, termasuk firman Tuhan, doa, ibadah, persekutuan. Ogah dia melakukan itu. Indikasi ketika ada orang melakukan, ogah melakukan itu semua apa? Terjadi dalam hidupnya dehidrasi rohani, Bapak Inang. Dehidrasi spiritual. Jadi anggo domma ogah kam martonggo, ogah kam beribadah, ogah PA, ogah, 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 jadi paogah ho ma. Itu indikasi ma hubanta, tanda-tanda bahwa kita sedang memasuki yang namanya apa? Dehidrasi spiritual. Lihat jemaat kita. Lihat sektorta sonari. Lihat PA-PA-ta seksi-seksi on. Pakon na laho seksi bapa pe. Na laho aha do, na laho markoor hu Siantar. Ah, hurang dope bapa nini, pinjam. Halo, ibaen tongkin daftar hadir. Nah, hurang dope. Jangan-jangan ini sedang terjadi ogah. Ai ma na igambarhon bani ayat 6 on, orang-orang yang ogah untuk mendengarkan firman, mendengarkan nasihat, datang kepada kerajaan Allah, beribadah, berdoa. Karena apa? Ada dehidrasi rohani, dehidrasi spiritual, kekeringan rohani. Kekeringan, dehidrasi secara kesehatan pe berbahaya. Sangat berbahaya. Nggak baik untuk kesehatan, dehidrasi secara jasmani. Secara rohani juga. Dehidrasi itu tidak baik ternyata. Ai ma na paduahon. Jadi, orang yang seperti permintaan topik mingguan kita, janji Allah akan terealisasi hubani, sai mangindo do na manjalo anggo sonaha, anggo sirsir hita haganupan manjaga diri untuk tetap pansing, tetap borsih, janah mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, pangindoan ni teksta on songon Minggu Rogate ai, tetaplah berdoa. Martonggo ma. Hanya bagi orang-orang seperti inilah topik mingguan kita berlaku. Haganupan na ipindonta akan kita terima kalau kita tetap mangindo dengan tiga urutan, tiga langkah dalam berdoa. Yang pertama, mintalah, carilah, dan ketoklah. Na parlobei, mintalah. Bahasa Inggrisni ai to beg, artinya meminta dengan segala kerendahan hati. Seperti seorang pengemis meminta dengan kesadaran, "Aku tidak punya apa-apa." Dengan kesadaran juga meminta bahwa Tuhanlah pemilik segalanya. Dengan kesadaran juga bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik hubani anakni. Ayat 9, ayat 10 mengatakan, hita parjahat pe na i dunia on ibotoh na madear hubani mambere anakni. Adong na mangindo batu, ibere batu? Tidak ada. Selalu memberikan yang terbaik, samintolah ma, apalagi ma Bapanta na i surga ai, lang mambere sidearan banta, sehingga mintalah. Minta. Artinya dengan meminta, kita mau dibangun optimisme dalam kehidupan. Jadi jangan pesimis dalam kehidupan ini, halani aha? Adong do iananmu laho mangindo. Ah, makani na horja i kantor lang ogo mabiar lang adong duitni, bisa kasbon sama bendahara. Karena ada seperti itu, ada harapan lo, masih ada kok tempat meminta. Nah, tapi memang ongga parhubung ke bendahara pasal on dalam waktu dekat. Iya. Ada optimisme kehidupan. Optimis dalam kehidupan, naha pe Jakarta on, aman kok, aman. Ada tulang di kampung, toke jahe. Kan bisa seperti itu. Gabe lang mabiar be hita mandalani goluh on. Karena apa? Ada tempat kita meminta. Masalahni, mangindo pe hita mabiar. Nah, jadi memang ada sifat orang seperti itu. Apa pe nang mabiar do mangindo. Laku tu nah mangindo. Sugari duitku pe adong bani wapeng toge, duitku do ai, lang pako mangindo, memang adong do ra jolma sonai kan, na poduan do ra ai kan. Iya, ada orang seperti itu. Tapi untuk Tuhan mintalah. Anggo untuk Tuhan memang aku selalu minta. Mintalah. Nah, ketika meminta, mungkin Tuhan belum kasih, Bapak Inang. Yang kedua, langkah kedua apa? Cari. Cari. Ketika kita meminta, ada tindakan di sana, tindakan kita yang pasif. Tapi ketika disuruh mencari, kita harus aktif. Cari. Sampai ke mana? Sampai ke pintu rumah Tuhan. Nanti yang ketiga kita ketok di sana. Cari terus. Artinya ada proses, Bapak Inang. Adong do proses hape haganupan. Tonggomu maningon ihorjahon, horjamu itonggohon, ada proses. Tidak serta-merta orang langsung kaya, enggak. Enggak serta-merta orang langsung sukses, Bapak Inang. Ada proses yang luar biasa di sana. Sonari do idah kita enak sianu ai, sodap goluh ni sianu ai, sonari do ai. Tapi pernah enggak kita tanya berapa banyak, berapa kali dia jatuh? Pernah enggak kita tanya berapa kali dia tumpur dalam usahanya? Tapi totap dodingni, jatuh bangun aku. Nah, totap ai dodingni, optimisme hidup. Mardangdut kan? Iya, ada optimisme hidup. Haganupan kita na sukses bani panorang on. Mencapai kesuksesan pasti ada prosesnya, nggak ada yang instan. Sehingga carilah, cari, mencari sampai mendapatkan. Anggo domma icari, tong lape dapot. Masuk urutan yang ketiga, mencari sampai pintu rumah Tuhan tadi, ketoklah di sana, ketok. Jangan didobrak. Ai sipata hita lang sadar tu dobrak hita. Padahal anggo bani budayanta mangindo kan elek do mangindo. Itoruh do tangan mangindo da. Itoruh do elek, diketok. Artinya ketika kita mau mengetok, sebenarnya kita mau sabar menunggu respon Tuhan. Kan iketok hita rumah ni hasoman, tek, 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 tek. Kan kita sabar menunggu respon simada rumah. Kalau dia oke, dibukanya. Kalau nggak oke, mulak ko. Kan itu. Makanya ketok terus. Ulang iketok dua hali, halani lang ibuka, tor mulak. Siapa tahu inang ketokan ketiga langsung dibuka. Siapa tahu Bapak Inang ketokan keempat dibuka, ketokan kelima dibuka, ke-10 dibuka, maka ketoklah terus. Sampai marsalaut tangan on hape, baen ma huji. Lang pola mahua. Ketok terus. Artinya apa? Ada keseriusan dalam berdoa. Ada kesungguhan hati dalam berdoa, pantang menyerah. Ketoklah. On ma na ipangindo hubanta do humbani teksta on, sehingga ya marilah berdoa. Marilah berdoa, minta. Dalam meminta, jangan lupa juga mencari. Mencari apa? Lang pitah na dong i dunia on, tapi juga mencari kehendak Tuhan bani pargoluhonta. Dan setiba di pintu rumah Tuhan, ketoklah. Ketok sampai Tuhan membukakan. Halani ai Bapa Inang, na gabe renungan banta do humbani teksta on. Dalam berdoa, jangan pernah bosan. Martonggo ma, tetap berdoa. Tapi dalam berdoa, mari Bapa Inang selaraskan hati, pikiran, pakon doa pamangatta marsada-sada. Selaraskan itu. Selaraskan. Ningon paralel ma tonggonta pakon uhurta pakon pambahenanta. Ulang tolak belakang. Ai anggo margareja da, gareja on tonggoni bodo setengah jam. Hebat tumang tonggoni gareja on. Pakon simatuani lalap homa marbadai. Iya kan? Mau gimana coba? Anggo diri manangar tonggoni ai da sampai tangis do diri. Ih, hape i rumah pe mangkatar tangis do suamini baik homa. Bertolak belakang. Ya janganlah seperti itu. Kan itu yang mau dimintakan. Ada keselarasan, related antara pamangatta, uhurta, pakon pambahenanta siganup ari. Ai ma na parlobei. Na paduahon, mari Bapa Inang, jangan terlalu sibuk mencari kesalahan orang lah. Lihat juga kita nggak sempurna kok. Halani terlalu sibuk kam mencari kesalahan orang, gabe lupa ham mansarihon dirimu. Gabe lupa ham mangidah pakeanmu pe adong do nodani, tapi sibuk kam mencari noda-noda baju ni halak, hape bajumu pe marsamburetan. Itu yang terjadi. Jadi jangan sibuklah. Ketika kita keras sama orang lain, keras juga kepada diri sendiri. Ketika kita menegur orang lain, tegur dirimu sendiri. Kesalahan orang lain menjadi cerminan bagi kita. Ai ma na paduahon, na patoluhon, mari bangun sikap yang benar, relasi yang baik dengan Tuhan. Ase songon goran ni minggunta on, haganup na ipindo hita, kita akan terima, Tuhan akan realisasikan. Anggo boi pataridahkon hita sikap yang benar. Au sanggah dakdanak au, asal adong pangindoanku gi hubani inang na mantubuhkon au, saya kan selalu ambil hatinya. Sipata hutori ubanni, hudampol-dampol. Nah, anggo ma sonai tori boto, ada maunya ini. Nah, ialut-ulut, ialut-alut. Nah, nai ma hita mengambil hati orang tua, ase ibere na ipangindonta. Tiba-tiba holi lang ongga ham mengambil hati orang tua, tiba-tiba minta, nanti dulu dia berpikir dua kali, tiga kali untuk memberi. Ternyata berhubungan dengan Tuhan juga. Mari ambil hati Tuhan, Bapa Inang. Ambil hati Tuhan. Ase boi aha na ipangindo hita ibereni. Ibereni. Cara mengambil hati Tuhan bagaimana? Ma isobut nongkan piga teksta on. Mari melakukan hal yang benar, jangan menghakimi. Nah, ai ma pangindoan ni bani teksta on ase gabe sipartonggo ma hita. Ase andohar bani pardalanan ni goluhta on, kita menjadi orang-orang yang diberkati. Doa Yabes itu akan menjadi milik kita semua. Dan kita akan menjadi orang yang berbahagia. Songon topik mingguanta, bahwa kita akan menjadi pribadi sesuai janji Tuhan. Haganupan na ipangindo hita, Tuhan akan realisasikan bani pardalanan ni goluhta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ni surga. Tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan, bani hataMu na ijalo hanami bani panorang on. Ipaingat Ham hanami Tuhan, ipagolpa Ham hanami bani minggu Rogate on, ase boi gabe sipartonggo hanami. Tapi i tongah-tongah ni hasomalan nami, bani na mangindo hu Bamu Tuhan, sipata memang ra do lang songon na iarapkon hanami ibere Ham bannami. Halani Bapa, iparomban hanami ma goluh nami hubani harosuh ni uhurMu. Ase songon goran ni topik mingguan nami on tongon Tuhan, sai na manjalo ma hanami anggo mangindo hanami hu Bamu. Anggo pe lape Tuhan irealisasihon Ham tonggo pangindoan nami, sipata Tuhan alihkan lang songon pangindoan nami in, halani ibotoh Ham do aha na terjadi, na porlu bannami. Halani Bapa, urupi Ham hanami untuk membangun sikap sabar, tetap membangun relasi yang baik dengan Tuhan. Janah tongtong hanami mangkorjahon na madear, ija pe hanami marianan. Ham Bapa ni surga, bani panorang on Tuhan, martonggo hanami hubani piga-piga hinaholongan ni uhur nami, kuriaMu, na ibagas pemulihan kesehatan. Ai ma Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragi, Bapa Suesdin Saragi, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Januiner Sinaga, Inang Adelina Sirait, Inang Meirosenta Purba, Alvaro Sinaga, pakon Inang Sintua Asida Simarmata. Bapa nami ni surga, ondos ma hu tanganMu Tuhan haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Bani haganupan proses pemulihan, pengobatan na idalani sidea bani panorang on, marpasu-pasu Ham Tuhan. ParhiteianMu ma in laho mangondoskon hamalumon hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Haganupan tambar, tangan para medis, para dokter, na ipake Ham parhiteianMu pasautkon rosuhMu bani sidea. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Janah suanhon Ham homa pangarapan na manggoluh hubani sidea. Bere Ham optimisme kehidupan bani sidea, Tuhan. Ase tongtong sidea songon pangindo ni hataMu bani panorang on. Lang bosan-bosan hanami, secara serius hanami meminta, mencari, dan mengetok pintu hadirat Tuhan. Ase terjadi ma domu hubani pangindoan nami hu-Bamu. Bapa ni surga, martonggo ma hanami, Tuhan, bani haganupan kuriaMu, GKPS Cililitan on. Hasomani Ham hanami, Tuhan, ramoti Ham hanami haganupan. Pasu-pasu Ham haganupan horja ni tangan nami, pasu-pasu Ham haganupan parrumah tanggaon nami, niombah nami, haganupan horja nami, pelayanan nami. Ase andohar, Tuhan, marhitei hinajenges ni haganupan pambahenanMu bannami, lambin patambah haporsayaon nami ma in hu-Bamu. Lambin tongtong ma hanami, Tuhan, lambin golgol laho parotkon diri hu-Bamu. Tarima kasih ma sombah nami Bamu, Tuhan. Ibagas Jesus Kristus, na dob manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ai uhur na ombun, galangan nami on, ondos ma in Bamu, Tuhan, na gabe hitei nami, tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan, ganup pasu-pasuMu, ula uhurMu na borsih, manggoki bilanganni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, itarimakasihkon hanami do pasu-pasu na humbaMu, na gabe bohal bannami mandalankon goluh nami siganup ari. Humbani pasu-pasuMu in ipasisi hanami na gabe galangan nami hu Bamu. Ibotoh hanami do na so ongga marpunsa holong ampa pambahenanMu na patorsahon goluh nami. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, na gabe hitei nami martarima kasih hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus na dob manggalangkon diriNi bahen haluahon nami, ipadas hanami tonggo nami on hu Bamu. Amen. Amen. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hitei nami, tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan, ganup pasu-pasuMu, uhurhu na borsih, manggoki bilanganni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Horas ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Cek, cek. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do au Bamu, na manaron bani silang i, baen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do au marunduk, ronsi kuriamu bayu na umbun. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hitei nami, mau martarima kasih. Tongon hasuhatan, ganup pasu-pasu.